Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sahabat tilawah Al-Quran yang dimuliakan Allah, alhamdulillah pada kesempatan yang berbahagia ini saya bersama dengan Adinda Ahsin, ya, qari yang viral juara 2 musabaqah tilawatil Quran internasional di Aljazair, ya, yang baru-baru ini diselenggarakan oleh TV Syuruk. ya, di Aljazair, dan alhamdulillah prestasi yang membanggakan dari Adinda Ahsin. Ya, ini bersama adiknya. Siapa namanya, Pak? Aufa, adik Aufa. Ini juga sudah bisa tilawah Al-Quran. Mudah-mudahan Adinda Aufa mengikuti jejak abangnya Ahsin. Amin. Bisa menjadi qari internasional juga, ya. Amin. Berapa tahun dah Ahsin? 9 tahun sudah jadi juara 2 musabaqah tilawatil Quran tingkat internasional. Ya, kami aja ini 9 tahun masih anakum banakum. Ya, Ahsinan. Ya, sekarang ya kita mau dengar Ahsin tilawah barang 3 maqam aja ya. Ya, coba. Ini Ahsin baca surah Al-An'am ayat 59. Ya, sambung-sambung. Ya, sama Afa. Ya. Boleh. Nah, bismillah. Quran. Pakai Quran boleh juga. Sendiri aja. Sendiri aja. Allah. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا Ulang lagi, Ova. Ulang Afa sekali. Ya. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا Allah. Ya, lanjut. Sin. Masya Allah. ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين
Apa? Sekali. Insyaallah. Insyaallah. wala Ada rotubin. wala ratabi wala yabisin illa fi kitabim mubin. Satu makam lagi. Allah Allah. Soba. Aywa. Allah takbir. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. Allah Allah. Ya, terus masih. Masih. ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه Oh. Ya, di apa? ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه. Allah. Ya, jawab. ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى. Allah. Ya, Tutup. Ayati tutup. Summa ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Ya, faikul sadaqallah. bareng. Sadaqallahul azim. Masya Allah, Adinda Asin dan Adinda Ova, mudah-mudahan suatu saat Adik Ova bisa mengikuti jejak abangnya. Ya? Amin. Amin amin amin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.